Nah, ini berantem janda muda. Iya. Udah dibeli sama Pak Amir sekarang. Pekarangan itu. Pak Amir gua tahu memang soal duit dunia emang kita kalah sama Pak Amir. Lo jelas. Enggak, tapi pangkat Pak Amir kalah sama gua. Iya kan saya percaya soal pangkat sama PRT punya. Iya. Cuman ini duit 50 nggak keluar lagi di kantong. Iya nggak? Iya itu mah, iya itu mah. Dia. Jadi nggak ada di rumah. Iya, Udah pulang nggak ada. mudik. Jaim, Nggak ada. Ya diusir dong saya. udah nggak ada di rumah dia. Berangkat lo hari ini, lu jangan bikin brengsek di kampung gua. Kata Jaim, Saya yang ngomong, saya yang diem aja. Jadi, lo lu jangan pura-pura bego depan gua dah. Hah? Ini bukan ansip, gua sebelum jadi ansip jadi penjahat dulu. Jaim ngomong gitu. Saya kalau ngomong bukan didengerin sih. Ada Jaim gimana? Si Jaim diam aja ya Pak, saya terima masalah. Lu biasa sih. Hah? Bilang bara masjid banyak, musola banyak, lu sholat. Jangan masih tindakan begini nggak benar. Apa katanya gitu dia? Lah iya, saya masih nyeksa aja ya. Kata Nah si Jaim, saya minta maaf Pak. Minta maaf deh, tapi pergi. Pergi. 1 jam ini lu nggak pergi, bahaya lu. Lu kata apa? Au, ampun. Jaim udah ampun, ampun. Kita apa serak ngomong. Akhir dia berangkat, Pak RT. Udah nggak tinggal di rumah Pak Amir lagi. Nah, karena dia ketakutan sama kita bertiga. Ya, ngomong kayak dia dong, cepat gitu ngomongnya. Tadi gue jelasan lah. Itu mana? Sekarang si Jaim udah nggak di situ. Buron. Jaim, Jaim. Buron. Hahaha, tuh. Jaim buron pan itu pergi. Tadi emang ngomongin dari pertama buron. Jaim buron. Saya kata Jaim, jangan sembarangan sini lu. Jangan sok galak sama gua mah. Gua ketawa si mana gua. Ya, naik kayak Kata lu. Anda anak sewa ngomong apa? Anak sewa, waduh, lucu ini mah. Bukan lu doang bisa goyang. Goyang. Jaim nanti pergi sekarang ini. Udah lah. Udah. Dia denger kali bahwa lu disuruh sama gua kali ya. Enggak nanyain begitu kagak dia mah. Disuruh sama siapa lu? Sama RT. Kagak ngomong begitu, saya minta maaf Pak Arsip gitu doang. Ini RT mah disebut soalnya enggak. Kalian denger nama gua ya. Ah, nggak disebut. Tapi Pak RT, wah emang Pak RT doang yang dapat duit, saya juga dapat duit. Dapat duit. Duit dari siapa? Ini anak gua matiin, Bang. Amir. Gua lihat. Lupa, gua lupa. Gua lihat. Duit apaan? Mana? Nur, mati yang dulu, Nur. Duit apaan lu, Nur? Apa lama jadi ansip miskin lu kalau anaknya lu. Ini jadi kan nih duit soal duit, jangan sembarangan. Enggak Pak RT, enggak Pak RT. Gua kata Enggak. Tadi udah jadi jangan-jangan ngomong apa-apa. Bisa dituntut soal duit, jangan kira. Gua nggak lepas tangan gua. Saya kan. Lepas tangan gua. Lu si Nur, si Nur jujur. Nggak mau Kan tanggung udah jawab. dipesan. Nggak mau gua tanggung jawab. Duit yang 50 jangan ngomong-ngomong. Mesti ngomong. Kita mesen dia, dia yang jeblos. Ngomong dong 50 juga. Nah ini bagaimana? Lupa li. Sorry li. Aduh, kan tadi jangan gua pesan. Mana dia mana gue? Tadi om Ali mana? Gua mah yang penting ngeliat doang, gua mah nggak bakal begini. Itu Mali udah. Gua mah selalu ngeliat, udah tahu berarti tanggung jawabnya enak. Tuh, Pak RT. Mali megang. 50 akhirnya kurang lo, akhirnya tanggung jawab kan itu. Kagak, emang Pak Amir yang ngasihnya sono 60. Awas. Jadi bilang gitu. Jangan dibilang 100. Ya 60. 60 saya pakai. Ini 50. Saya beli rokok bertiga 10. Iya, kita kan gua juga akhirnya yang ini makan. Rokoknya mana sih? Itu dia masuk lagi kantong itu. Entar dicak Pak dia. Amir memang loyar. Iya. Kalau urusan begini mah. Iya. Emang orangnya orang kaya. Ya enggak? Rumah situ aja dia yang beli sekarang. Yang rumah 10 kali. Rumah Rosna yang bakaran tuh. Rosna yang janda. Buset, dia mah lakinya kagak. Lah iya janda. Janda. Kagak ada lakinya. Lah iya janda namanya. Lah emang Rosna kalinya banci apa? Lah kan dia udah bercerai sama lakinya. Iya si Usman. Dia udah berarti janda. Iya lakinya si Usman kan. Si janda. Nah, ini berantem janda sama Usman. Iya. Udah dibeli sama Pak Amir sekarang. Pekarangan itu. Pak Amir gua tahu memang soal duit dunia emang kita kalah sama Pak Amir. Lo jelas. Enggak, tapi pangkat Pak Amir kalah sama gua. Iya kan saya percaya soal pangkat sama Pak RT punya. Iya. Cuman ini duit 50 nggak keluar lagi di kantong ini. Iya nggak? Iya itu mah, iya itu mah. Eh, yang 50 lagi mau mana lo? Eh, diomongin lagi aja. Bukan yang diem-diem aja. Rumah dibeli berapa tuh? Berapa puluh juta dibeli tuh? Iya, maksudnya ini Soal begini. tanahnya. Karena yang capek ini yang hasil capek saya bertiga, jadi Pak Amir tuh ngasih saya Pak RT bertiga. Gua dengar berita mau dibangun. Ya itu sih biarnya udah bangun kan dibongkar. Ini yang 50 Iya. itu kan di atas saya bertiga. Kan yang itu dibongkar. Iya, itu mah. Dia udah lagi mau beli pasir. Yang 50 tadi Bangun baru makanya itu dia. bertiga. Yang 5 hari lagi. Biayanya bakal miliar itu bangun segitu juga. Hah? Biayanya. Duit hilang gua nggak tanggung jawab lu. Ya maksud saya yang itu tadi pakai kantong ini tuh di atas saya bertiga. Ini gua ini duit. Hah. Gua bener-bener lagi perlu banget nih gua nih. Urusan gua banyak banget nih, beneran ini gua nih kondangan termalam aja 3 rumah. Ya Pak RT, perlu juga ini anak gua kudu perlu juga Pak RT. Kondangan gua 3 rumah, coba. Mau 3 rumah mah 5 rumah lah usaha sendiri. Sekarang nih umpamanya ya 15 aja udah 45. 45, 3 goceng. 3 goceng aja. Bensin belum apaan bocah jajan itu kan sekalian ntar gua bayarin. Lah, jadi kita modalin dia mau hajatan. Iya bener sendiri. Iya ngerti, ya cuma urusan kondom itu urusan Pak RT, ini mah jatah saya bertiga Pak RT. Eh, Jadi kita ini gimana nih? kontrakan rumah gua belum gua bayar nih. Tuh, masih menurut kontrakan belum dibayar Pak RT. Ini gue lagi bunting. Dan gua ampau gini, ampau Pakai kertas. buat kondangan. Kondangan itu nanti urusan Pak RT, apa nanya duluan yang. Pakai bakpao, ampau, bakpao. Gini. Iya itu duit anak-anak bagaimana? Anak-anak itu bertiga Pak RT. Mau pada nonton apa? Eh cari aja sendiri lah. Lah nyari di mana lagi? Lah yang itu aja ada bagi. Yang ini mau kan gak ada gua kondangan 3 rumah. Lah kalau kepentingan diurusin sama Ansip lu gimana sih? Lu mau kan ada bisaan keluar rumah. Udah dong. Nggak ada bisa, nyampe kemari duit habis. Nyampe kemari kita gak punya duit. Sono gitu, sono, sono. Ngunjukin mulu, ya jalan mah kagak dia. Lu juga sih lu. Lu, gua jangan ngomong apa-apa. Emang mulanya senior juga yang jadi kecebur mah nih dia. Lu bilang 50. Nih yang 50 gua sendiri nih, enggak gua bagi lu bodo amat ya. Anak, le, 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 gitu loh. Pak, Itu lo bagaimana ngurusan itu lah? ini gimana, Pak? Lah itu akhirnya kalau ini udah nanya kemarin. Nanya apa, Pak? Yang duit PBB itu. Yang 50 itu, Pak? Ya gua juga gua nggak tanggung jawab 50. Ada di tempat, tapi di sofa di dompet rumah, Pak. Sama duit tuh barang tepat aja begini. Ngomong lagi. Kupingnya kuping lintah lah Makanya gua ngomong bertiga nih kagak denger gitu. Itu kemarin tuh. Iya ada Pak, ada cuman di Iya, ambil dulu sana, Pak, dari di rumah. rumah Pak. Ambil. Iya di sana. Ya, kita ambil dulu. Enak sih, gua bantu lagi lu. Nih rumahnya nih. Iya, saya gua tahu. Oh sih, ya iya udah. Aduh, Pak gimana sih Pak Amir ya? Pak Amir lu kata bagaimana? Bukan nyuruh kita malam-malam begini suruh mau ke rumah ini. Kayak kagak dari besok aja. Ya makanya disuruh hari ini, besok dia pengen tahu perinciannya, Amir. Maksudnya begitu? Nah iya, dia pengen tahu berapa nih kira-kira nih kita ongkos dandaninnya. Iya. Berapa bulan, berapa lama kita kira-kira ngerjain ini. Udah tahu berapa lama. Lah iya ini kan kesempatan, udah dah kita sikat aja. Ada objek untuk kita. Ya sikat tinggal sikat, tapi kan ini malamnya malam apa Pak? Malam Jumat. Malam Jumat, malam Rebo lagi. Kalau gua nih yang orang kagak punya duit, tahu disuruh. Ama yang punya duit, Iya. gua sih siap aja. Iya udah balik sini. Nih, ayo masalahnya. Kemana nih ngukurnya? Sono. Sono. Lu pakai takut lu. Bukan, orang kan kalau takut takut juga. Ah, lu pakai takut deh. Mau cakepan rumah ini mau muka lu. Rubuh rumah udah rubuh, kalau takutan rumah. Berapa tuh? 3,5 meter. Ini bawa apaan? Hah? Bapak begawan ya, Bau Pak? stang gini. Iya, Pak, bau stang ya begini, Pak. Kayak ada yang mati ya. Itu Masa ada, orang mati, itu ada bocah nangis kan? Hah? Bocah nangis? Bapak dengar, Pak? Lu mau budak bener kuping lu. Oh iya benar, Pak. Di mana itu bocah nangis? Bapak kemarin, Pak. Soalnya, Bapak kemarin, Pak. Soalnya sebelah kamar itu tuh. Hah? Wah!